toujours amintsika boka tsy miala vango zegny, tsisy lompody afara eto, surtout nintsika tsy maintsy état fédéral idivantsika, tsy maintsy haiko fa marary amin'olo maro le état fédéral io, marary amin'olo maro fôtiny maro olo andeha tapoka sotro zegny, tsy maintsy magnano diabolisation rô, ndraiky tsy magnino, misy tsy magnino amintsika fôtony atsika olo zatra miady, atsika zatra miady, tsy miady atsika sambatsika, miady amin'ny surtout resaka débat, atsika olo zatra zegny, asandreo tsy idirantsika, traitement-ndreo comorien anao bon samby boko nahita comorien nihina kamankory mandeha l'église, bon tsy magnino zegny, za boka tsy olo raciste, même za ataonao pygmée tsy direko zegny azonareo zegny, fa misy raha tokony souligner-tsika ary akasitantsika tsara colonel Mikael, l'histoire ne dort jamais volaniko aminareo zegny, azonareo ono tamin'ny andra nino napitrany Gabriel Ramanantsoa ordonnance nazy tamin'izy nagnano transition, ary tsara nisy président nasaky nivolagna tamin'ireo député aby io, anareo magnapetraka lalàna, adosoanareo ordonnance io volagniny Ramanantsoa io, zay vogny nagnadoso zo, samba nisy président volaniko, samba nisy président masaky mivolagna zay, io amizay atsika miamby igny volaniko aminareo zay, ireo député aby io agnano asandreo rô fa tsy agnano asandreo, fa nisokafiny colonel Mikael moramora varavarana, surtout resaka état fédéral io, nisokafiny moramora varavarana, tiny anareo député amizay magnano asa ataonareo, mora ne zegny volagno, anareo volagna sarotro, tsisy raha sarotro zegny, anao koa vognony tsisy raha sarotro nagnadoso Andry Rajoelina miaraka Ravatomanga, tsy zegny, na ino atsika jiaby vognony nitrangina atsika ro niala, pourtant ireo milliardaire, nareo volagna club 48 afara ao, club 48 zegny mazovy, olombelogno karaha atao atsika, ary tsy maintsy ho faty koa rô, dia volagna colonel Mikael igny, izy koa tsy nitsika agnaty, je sais même pas si vous vous rendez compte en fait raha nivolagniny igny, je sais pas gasy possible anareo mbola mireva, dikan'izay budget provincial mipody amin'ny province, fa nisokafiny moramora le varavarana tie, zay ny volaniko aminareo, io tsy vitan'izy zaraiky ary nivolagniny koa, io tsy vitako zaza raiky, même état fédéral ty, io tsy vitan'ny colonel Mikael zaraiky, fa hitatsika fo ambady koa volaniko, tsy maintsy misy olo agnano diabolisation raha ataotsika ty, tsy maintsy ireo politicien aby io volaniko aminareo, niandro magnasary mahita solution, volagnindreo fa état fédéral tsy solution, or que rô depuis rô nagnano politique tsy maro regnin-tegna nivolagna fa apitranareo état fédéral, nianty état fédéral io nivadiky nangala ampleur mais médiatisé, niany rô magnasary mivolagna fa tsy atao état fédéral, mila voagna rafitra fa mila atao décentralisation effective, io ataova étape par étape, sokafanareo karaha nataony colonel Mikael io, karaha nataony amin'ny ordonnance Ramanantsoa, zay koa ny mavita miaritry, azonareo zegny, hitanareo quand tu es pauvre, anao koa maskino, mahazo raha ela anao mare, anao faravoravo, azonareo zegny, par contre anao koa zatra alitra nampampagnarivo anao io, izy koa olo andeha stopper anao io, marary aminao zegny, zay ny volaniko, la descente est toujours plus dure, trop facile volaniko zegny, tu vois,
donc zay ny volaniko, io état fédéral io zay tsy mivolagna fa amare apetraka état fédéral, tsy zegny le volagnagnay eto. Butinay état fédéral, butinay état fédéral, fa tokony apetraka anareo moramora étape par étape izy volaniko. Ny antier ordonnance Ramanantsoa abrogena, ok, mipody amin'ny faritra amin'ny province budget provincial jiaby, ok, d'ici 2-3 mois, d'ici 6 mois, yo allo amegna pouvoir province, tsy jiaby amegna rô, étape par étape, mila surveillegna vola miditra kô, atao transparence raha jiaby. Karaha cour de compte mizaha mety va tsy mety tahena nataon'izao ie vola ty, tu vois, exemple Tamatavy mampidriky vola par exemple amin'ny resaka port, zahagna ohatrino nampidiriny Tamatavy, fa misy olo micontrôle raha zegny, olo indépendant micontrôle raha zegny, ataova contrôle inopiné, inopiné. Karaha ty restaurant misy olo magnano contrôle inopiné, misurveille hygiène, ataova karaha zegny koa agnatin'ny bureau, ataova audit, raha jiaby zegny créer des emplois volanko aminareo zegny. Fôty anareo jeune mila asa, formegna anareo jeune en tant que contrôleur, mampidika olo jiaby ne agnaty raha karaha zay volako aminareo, olo jiaby Madagasikara jiaby, io tsisy malagasy jiaby mahazo tombotsoa amin'ny raha zegny, malagasy jiaby mahazo tombotsoa amin'ny raha zegny. Marina atsika miady état fédéral, io volanko aminareo, atsika fa agnatin'ny état fédéral, atsika fa agnatin'ny état fédéral. Marina volagna maire Jean-Luc Davolotsara igny, fa tsy appliquegna le raha simple volanko zegny. Ordonnance volagny colonel Mikael, merci aminazy volanko, io koa miala, hitanareo fa kirikiry jalitsika, garitsika jalitsika mifaritra kirikiry, io amizay étape par étape, petit à petit, l'oiseau fait son nid. Rome n'a pas été construit en 2 jours, zava ireo professeur bio ravoravo, nampakariny colonel Mikael Karamanay, université, bourse nampiakariny, délestage tsy regninareo izy io fa madiro mais yana io tsy maintsy misy fo, io tsy maintsy misy raha nivoniagna pendant 25 ans zala, raha nivoniagna pendant 25 ans tsy maintsy misy fo io zegny amizay. Atsika vahoaka magnampy colonel Mikael. Zavanareo nareo magnano manifestation, est-ce que colonel Mikael mandefa maramila gendarme mandeha mitifitra anareo? Vous êtes libre, nia liberté namiagna anareo mandeha magnasasa izy, est-ce que izy mamala anareo? Aboakana aminareo fa izy miasa, raha fa volagna aminareo, ambila anareo izy miasa, tôt ou tard volanko misy raha miova fo, ambila anareo izy miasa. Anareo pendant 15 ans, pendant 5 ans, pendant tsy haiko firy taogno, anareo nefa teo ino bilan anareo resaka centralisation du pouvoir, ino bilan anareo nitondra, anareo koa mafy, tsisy olo mitabataba karaha zegny eto zao Madagasikara, anareo koa nagnanasa anareo mariny, izy koa nataonareo asanareo, exemple nataonareo décentralisation effective, raha fa agnatin'ny constitution, izy koa napetraka anareo io volanko aminareo zegny, tsisy olo hitabataba resaka état fédéral eto, natoa zay mitabataba resaka état fédéral io, fa enefa zay tsy adrenareo, zay tsy adrenareo, zay ny volanko, tsy zay mitaky état fédéral io, même pour Tananarivo zay mitaky état fédéral io, anareo ny anisan'ny victime, sokafa masonareo, anareo volagna za tribalisme, anareo firy raha amezako 4 za koa avy Antananarivo, za magnavakavaka, aia misy 4 Antananarivo ne,
ataova par nombre d'habitants. Ataova baka transparence nareo. Hitanareo, villa koa fen'olo. Tsy voatana karaha cocotte minute izy koa fa feno loatra raha io, tsy maintsy mieklaty fo. Karaha zegny koa état central. Olo jiaby mandeha Tananarivo, tsy la faute ny Tananarivo, la faute le olo mitondra io, olo mamitaka io, alefandreo agny raha jiaby Tananarivo. Ilomay boka olo jiaby. Tsy maintsy ilomay olo jiaby. Io nde tianareo nde tsy tianareo. État central zay fa tsy solution. Fahita maso. Fahita maso, iny koa mila preuve tadiavinareo fa hipody ao amin'ny état central. Io fa tsy solution. Fa périmé igny. Fa périmé igny. Même anareo magnasasa, même anareo za ty tsary magnasa volaniko zegny. Ah? C'est pas parce que za volagna Tananarivo fa olo jiaby, non, mariny olo Tananarivo volaniko. Oh misy entendu, oh tu mets Betchelé, oh misy natoa rô tsy magneky raha zay, misy avantage-ndreo agnato ao. Matoa rô tsy magneky raha zay. Hein? Bien sûr que ça c'est la solution. Anareo volagna fa ampizarazaragna resaka état fédéral zay. États-Unis, c'est uni, un seul drapeau. Hymne national araiky fo. Hymne national araiky fo. Drapeau araiky fo. Président araiky fo. Ino zarazaraigna amizay? Io amizay tsika mavita magnano débat. Tananarivo mila ranomasina. Allô, on va discuter, on va leur donner une petite part et tout ça. Mais discuter ngane raha jiaby zegny. Izy koa zegny fo agnatin'ny lohan'ny sasany, Tananarivo tsisy ranomasina zay tsy Tananarivo zay tsy maintsy ampiagna fôtony roa mitana budget national. Imaginez olo jiaby faritra jiaby magnamia 30% mandeha Tananarivo. Zegny volaniko, je sais pas quel idiot volaniko zegny, azafady aminareo, quel idiot mahita fa tsy mety raha ty, mbola tohizigna fo. Fa hita pendant 65 ans, tsy mety, mbola tohizigna fo. Anao volagna fa tsy mety igny. Nindreo mbola mety fo. Anao nzay toandreo fa anareo bado. Anareo bado. Azo magnavakavaka eto. Azo fresque magnavakavaka taonareo eto. Dikan'izay olo mipetraka Tananarivo, za koa voly amin'ny volagna fevolango io tsao fo, fôtiny nivadiky asazy igny. Amin'ny sasany magnasa, izy koa mivolagna agnaragna igny. Magnasa zegny. Exactement, on commence par le petit. L'homme est... Rome n'a pas été construit en un jour. Petit à petit, olo jiaby magnano. Ary karaha zegny koa raha volagn'ny colonel Michael. Ampianareo zaho. Izy tsy volagna fa heny raha jiaby. Ampianareo zaho. Discours nazy iny zalahy, izy koa tsy niditra agnatin'ny lohany gasy, discours ny colonel Michael iny. Anareo député, zay amizay zio mizahanareo. Zay amizay mizahanareo. Io zay mivolagna fa mila ravagna Assemblée nationale fa tsy mila ravagna Assemblée nationale. Izy koa tsy voavotenareo abroger l'ordonnance Ramanantsoa, dikan'izay tsisy raha ilaignanareo. Président fa nivolagna aminareo, zay vognony. Io zay mizahanareo. Za mitandregny azovy député, asaky volagna, zay koa vognony. Afakandro fa sura boka. Izy ao tian'olo jiaby. Fôtony le problème tsika gasy boka, raha koa tsara tsy tiatsika. Raha koa mariny tsy tiatsika. Atsika mila midiaboliser izy fo. Atsika mila midiaboliser izy fo. Or que, tsara mahita raha manjary zegny. Je sais pas vous, tsy haiko anareo. Tsara mahita, anao mandeha Nosibe, tsara Nosibe, anao mandeha Tananarivo, tsara Nosibe.
anao mahita olo jiaby miasa mifoha marandragna olo jiaby miasa minome karaha tsara mahita raha karaha zegny toy zay mahita 4 mandeha mangataka eko misy zegny 4 zegny misy en France misy zegny aux États-Unis tany jiaby misy zegny nentsika fa trop ne serait-ce que passeport marigny ne raha volagninao ne serait-ce que passeport nagnino anareo baka Antananarivo zay amegna tous les avantages mahazo passeport moramora zegny mon père pédophile tsy ako baka igny nandefa sarinaka ao tsy ako compte fois izy fa za tsy mijery ombiagna le tsy ombiagna olo mivolagna fa l'hôpital gratuit Antananarivo l'école gratuite Antananarivo izy mamoroporogno ataony zay Comorien tsy magnino volaniko zay za tsy mijery ça m'atteint même pas tu dirais que même za Comorien je suis fier je suis fier zay volan voleza atsika sambatsika miady anareo koa magnasa za tsy maintsy mamala anareo fo de ino raha volagninareo de ino ary anareo voalioko amin'ny au fond za tsy miala au contraire za mbola mirespecte anareo sasany ni bloqué ndreo anareo tsy mivolagna foe ni bloqué ndreo za mbola mirespecte anareo ambelako anareo liberté d'expression liberté d'opinion fa za tsy midiaboliser volagninareo bilan nareo tout simplement bilan contre bilan tout simplement bilan président nareo volagna ino bilan président nareo nitondra teo anao volagna Ravalomanana koto koa volagna Ravalomanana izy tsy volagninareo iry Patrick koa Patrick mivolagna Ravalomanana izy tsy volagninareo nagnino za koa mivolagna Ravalomanana de volagninareo za mananjongona Ravalomanana azo mananjongona Ravalomanana tsy Andry Rajoely tsy olo baka Antananarivo niaraka amin'ny Sarkozy tsy za nanjongona izy natao izy nanjongan'olo anareo tsy niady anareo tsy nietsiky diga zay misy antony anareo zao ipody eo Ravalomanana ino garantinareo fa tsy andeha arongonan'olo koa Ravalomanana fotiny possible Ravalomanana andeha avantager entreprise nazy c'est normal ça andeha avantager entreprise nazy izy ary possible zay andeha agnafodifody olo comment ça ny contrat izy taloha azao volagneky zegny tsisy volagneky zegny arongina koa Ravalomanana ipody afara koa tsisy changement de système tsisy changement de système donc non zay ny volaniko aminareo mila fioavagna Madagasikara mentalité tsika mila miova koa mentalité tsika mila miova c'est la base de tout tu vois zio volaniko colonel Mikael fa nagnabiagna varavarana atsika amizay zio zay ny volaniko mipousse atsika fanamezany karaha fanamezany autorisation tsika alô mety atsika volagna état fédéral est-ce que colonel Mikael ni contre atsika atsika ny volagna décentralisation est-ce que colonel Mikael ni contre atsika ambelan'olo jiaby libre amin'ny opinion jiaby tsy maro président nagnano raha karaha zegny or que 7 mois fo izy io olo jiaby libre sasany magnararotsy magnasa izy aby tsy haiko hoe président tadiavinareo amizegny sérieusement tsy haiko président tadiavinareo amizegny tu vois tsy za mivolagna poseko izy za maizany vola non fa non tsy haiko volanko tsy haiko ino raha c'est un nouveau changement on est en 2026 exemple Éthiopie pays en guerre dans les années 80 Éthiopie Matmoussari en 95 Éthiopie ny volagna ataotsika état fédéral ty or que roa en guerre atsika tsy en guerre tanànatsika tsy en guerre niany Éthiopie 200 avions Ethiopian Airlines era Madagascar ny potiagna entreprise diaby taloha tamin'ny faritra diaby tsisy entretien ny voniagna entreprise diaby
Nivoniagna entreprise normal zegny aminareo a tsy marary zegny fonareo zegny olo boka hagny Atuiliara mandeha mangala passeport agny Antananarivo inversegna baka rôle aloha nareo mangala koa agny anareo tsy agneky donc zegny zay tsy mila adipoky zegny iady amindreo mba zay atsika diaby ty fa manambadibady ao iady amindrova atsika atsika iady amin'ny système tout simplement za tsy iady anareo ataoko iny mba iady anareo za iady contre le système il est pourri maro magnano politique ivoa système ivoa io mba vita ivoa système anareo koa ny fagnatinao e zavanareo raha ataondreo même tsy amiagna égalité des chances olo jiaby volaniko zegny anao koa magnano politique anao koa tsisy vola anao mbekio fôtiny mila misy vola magnefa caution io anao tafidiky andeha fifidianana déjà fifidianana fa maloto anao boka mitady fifidianana io zegny volaniko colonel azafady aminao 2 ans io volaniko zegny malaky io tokony ataonao karaha nataondreo jiaby io tokony nataonao 5 ans tokony nataonao 5 ans eto tsisy olo nifidy volaniko aminareo zay fifidianana zegny adosoa agnatin'ny lohanareo andradreo nahazo alitra vato firy pourcentage olo mifidy déjà ne serait-ce que olo mifidy ao Madagasikara firy pourcent olo mifidy ao Madagasikara même olo maty mifidy a Madagasikara corruption raha jiaby que ce soit dans le CENI, HCC, Bianco, partout il y a de corruption. C'est le sport numéro 1 à Madagascar, la corruption. La plupart des gens, ils sont nourris par la corruption. Ils vous jusqu'à l'état central. À 12 ndroyo, mora contrôler en farce. Faut-il, Tanarive, tu veux contrôle. Bien Tanarive, bien Madagascar. Tu possible, le président Arek, à vos contrôle. Le problème, ta loi. Karakora naro à Tanarive, à Diogo Sarezai. Tsara président. Des fois, marar fatiani. Tsara fois président. Ring président. Mangi président, fa tsara ke. Ratis président. Afdiva va noti volano. Afoudnet vava. Que soit député, que soit maire, diable, tout est compris. Tout est compris. Le diable compris là-dedans. Même, à Tchika, mangami vola, reste corruption yo. On nourrit la corruption, zé. Zamba tchazunzo. Mande, ivato. Mis radinga no, mis tarata, mis manko arangatin passeport no. Ichi manko vlang, inra manko. Inra manko. Pchavero, il m'a 20 euros vlan. Zachi asundro vlan. Iskol jam marto etchenkarai. Il ambla fouye ndo bagage naka za chimjeri. Zami ambigro zam alo fouye bagage naka. Chijire kze. Zande ko vong nanga mieno. Chimila mangat ka zama ngamieno. Zama ngamieno. Vaza ande intimider no fa. Za ko changefa no ke. Ravravagninao bagage naka za olo légal za tsy mitondra la drogue za tsy mitondra raha tsy mety andesiny za tsy mijery zegny foia même atsika mandro za tsy raha mijery fa vola tady aminao tsy azonao fo za fa nikoragna tamy laza za fa nikoragna taminazy za misy numéro de téléphone laza io volanko aminareo zegny haiko izy managna changement tia ivoany rafitra io tia ivoany rafitra fa il faut être plus percutant volanko zegny io volana andesa vahoaka andesa miaraka aminao vahoaka karaha ataony Marc Ravalomanana andesiny zegny volanko le problème à Madagascar anao koa tsisy vola tsisy olo iaraka aminao fôtiny maty mosary olo
zegny volagno tokony misy atao lalagna, tokony atao lalagna tsy mahazo magnamia vola karaha io. Izy koa tatra olo magnefa exemple nagnefa exemple nagnamia vola sasany boka mahazo 25 000 francs mandeha mitrena Marc Ravalmana milomeno. Izy koa tatra io sanctionner ro boka, sanctionner boka ro io tsy salagnano. Ataova la loi, ataova loi amizegny tsy mahazo magnamia, tsy mahazo magnamia tout simplement. Simple ane zegny fa tsy ataotsika fotony atsika fa zatra. Atsika ne raha jiaby zegny fa atsika manginy fo, atsika mila manginy atsika teo koa na izy koa atsika diaby io nanginy. Anjirajoely zegny tsy nafika atsika, mamira vatomanga zegny tsy nafika atsika, maro teo tsy masaky aby mivola pierre bleu tsy mijery anao mamira vatomanga anao tout simplement, anao zio tatra tout simplement. Anareo volagna fanerisoa tsy asa zavanareo atoato io tsy vita en claquant les doigts volagno zegny. Vous voulez courir avant plus vite que la musique, raha jiaby misy étape atao. Hoavy mandadare contre Andrajoely, contre NC Christian, contre le diable nagnano ary zegny fa nivolagn'ny colonel Michael za miady amin'ny corruption volagniny isan'andro izy mivolagna zegny za miady amin'ny corruption. Zegny volaniko anareo kazavoly mivolagna resaka état fédéral eko zegny tsy azotsika mare, azonareo zegny etsika izy tsy azotsika mare fa kaza malema anareo izy koa fa nidiabolize-ndreo raha io atsika tsy mijery zegny. Aboaka atsika raha ny marigny tout simplement. Ireo tsisy proof, ireo tsisy argument baka, azonareo tsisy argument. Donc ireo magnano diabolisation mandeha magnasasa magnasaro tanao za tsy volagna olo eky za zio fa tsy volagna zay baka za ne masaky za mahay, tu vois, je peux mettre de l'eau dans mon vin volagno zay tsisy problème aminaka zay tsisy problème aminaka zay. Fa izy koa magnasa za tsy maintsy mamala anareo fo, za tsy maintsy mamala anareo fo, œil pour œil, dent pour dent tout simplement. Je me laisse pas faire, vous allez pas m'intimider volagno zegny, vous allez pas m'intimider. Fa état fédéral io nzay tianareo nde tsy tianareo io tsy maintsy apetsaka fo ary tegna fa ravoravo za volaniko aminareo zegny tegna nataoko nagnaovako vidéo niany ravoravo za la locution ni colonel Michael igny. Franchement ny volagny anareo député volagny nareo ne mandika lalagna, anareo magnapetsaka lalagna zay eto magnano exécution fo tout simplement. Ataovanareo boka adosoanareo boka ordonnance ramanantso volagny zay magnaraka anareo, zay miambigny anareo député. Raha tsy magnano député amin'ny faritra misy anareo ampidirinareo agnatin'ny poubelle karaha ataondreo Brésil fot atsika nagnapetraka le député aby io marara amitsika tokony andesindreo amin'ny colonel Michael agny. Misy zao tsy masaky mivolagna foe aretinitsika, misy tsy masaky mivolagna firy député Madagascar, firy député 163 députés, firy député regninareo mivolagna amin'ny assemblée nationale, firy député masaky mivolagna resaka soit décentralisation soit firy député tsy maro. Misy boka on sait même pas s'ils sont députés ou pas. Leranao maregny agnaranandreo fa député magna igny ery lalahena anao fotraza anao eko anao fotraza tanao atsika tsy miady parce que pourquoi anao tsy magnasaza même anao meloko des fois aminaka fa anao tsy magnasaza tsy agnasanao tout simplement. Atsika magnano fampisongetaka io fo fa anao fo volagna za miataka ro, za tsy miataka ro volaniko zegny, za tsy miataka ro. Au contraire za magnano publication naka za tsy mivizy olo fe za mivizy état fédéral tout simplement. Za ataondreo comorien zay tsy mihinaka mankory volaniko tsarany ko mankory volaniko zay ke comorien zay tsy mandeha l'église, za ro mandeha l'église nataondreo igny sary igny
direct analefan'olo, olo jiaby, tellement ils sont complètement complexés, ils sont tellement couillons, na ity komoriana, ity komoriana, ity komoriana, dikan'izay azoviny le racisme, dikan'izay ireo olo aby io tsy tia komorien, za ndraiky tia komorien fo e, za tia komorien, za tia chinois, za tia karana, za tia olo jiaby, olombelogno jiaby tiako, ireo tsy masaky mivolagna zay boka, ireo tsy masaky mivolagna zegny, ninaka volaniko, parce que au fond là c'est vrai ça, za tsy mavita magnano hypocrite karaha sasany, za tsy mavita magnano hypocrite karaha sasany, karaha de le marin zao magnano hypocrite, nandefa message taminaka, alohatsika hikoragna volainy, j'ai décliné leur invitation, za tsy tiako olo traître, azonareo zegny, za tsy tiako olo andeha agnapitriky meso afaranaka, exemple olo karaha igny za tsy migiaka même rano ankilanazy, za tsy mavita orke olo niaraka taminay igny, olo niaraka taminay igny, olo nangasary tsy tia Andry Rajoely, niany izy ataona amboa colonel Mikael, izy ne nikaiky za tsy nibloqueko numéro nazy, tia hagnano débat zegny olo, za tsy volagna tsisy jery, olo intègre zegny atao débat amin'olo intègre. Anao magnasasa colonel Mikael, anao mankaratikaratry izy, mamoriporo magnano diffamation jiaby igny, tu vois, niany anao volagna aminaka fa alohatsika hikoragna, jamais de la vie, t'es malade quoi, tu es malade, za mipréfère koa reo boka Antananarivo toy zay anao, même reo magnasaza toy zay anao, au moins reo mivolagna direct, reo magnasaza fa tu es le pire espèce, le plus traître de la planète, le plus traître, zegny déclineko invitation nao, resaka en live igny, fotony zay ny fitifitanao jiaby io, ny fitifita anao nataonay agnabo, naboakanay de le marin c'est quelqu'un de bien, c'est un jeune qui est ça, c'est un jeune, non, on a ouvert les portes, Ananao mikaiky za, jamais, jamais, tu es mon ennemi mon frère, oui, nagafa karaha igny, olo surtout olo masaky mivolagna fa amboa, tsika mitseniky razina ao Madagasikara afadamboa zay, anao olo baka Madagasikara anao masaky mivolagna raha karaha zay, même za tsara nasaky nagnasa Andry Rajoely, za tsara ni comparer Andry Rajoely amin'amboa, parce que c'est ça le respect. Si tu respectes pas les gens ne vont pas te respecter. Zay ny volaniko, atsika mila mitsangana resaka état fédéral io, tegna raha zegny tadiaviny olo jiaby état fédéral io, fa empaka olo, tegna fa empaka vahoaka jiaby, agnamboatra aéroport atsika mila mangataka autorisation Antananarivo, mila mangataka autorisation Antananarivo, bientôt atsika anambady mila mangataka autorisation Antananarivo. Vous, est-ce que dans le Moyen-Âge là, azonareo ono le roi andramanina antseniky viavy vierge jiaby, io amizay mavita magnano mariage, bientôt ça va être comme ça à Madagascar, mila andramandreo agny antseniky viavy jiaby, io amizay mavita manambady izy atsika, azonareo zay, ça devient du n'importe quoi volanko aminareo zay, c'est pas possible. Anao misy tragnonao, ireo andeha commande raha andeha hoaninao agnatin'ny tragnonao, anao mahazo salaire, ireo micommande anao amezaty salaire anao zarizarainay antseniky, anao maty niasa, tsisy olo aheky zegny iny aviany adopoka amy raha karaha zegny, simple ane zegny, égalité de chance pour tous les Malagasy, égalité de chance pour tous les Malagasy. Anareo volagna tsara fandrakana magnamboatra les hôtels, les KFC, normal, za tsy andeha, za chef d'entreprise
zatra andeha agnapetraka KFC au Diogo Suarez. Obligé za andeha Antananarivo. Foti maro olo ake. Dépense maro ake. Fil milliardaire au Antananarivo. Est-ce que karamanolo Antananarivo tokony milliard? Karakory azahoandreo rajo jiaby io, karakory fomba azahoandreo izy. Anao miasa mamono tegna, anao miasa mamono tegna, anontaniareo ohatriny karamandreo. Exemple directeur de douane, anontanianareo ohatriny karama directeur de douane. Le lendemain ireo avy direct fa manangitra tragno vato reo, fa vita simple. Fa vita simple. Zay le volanko Madagascar io, izy koa tsy change. C'est le moment ou jamais. C'est le moment ou jamais. Un militaire qui tient là et il tient la route. Vous allez voir, il va vous surprendre. Zafan vulnamnaro zay. Fa maromaro olo zio fa commencé maromaro fa hitako mangigny zio baka. Fa hitanjao fa ty marigny raha ataon'ny colonel ty ma. Fa maro olo mangigny ne ao. Tsy de magnano vidéo loatra, tsy de magnano raha, tu vois, exemple zio misy maramila nandeha nagnano tiako nandrava olo par exemple, nandrava olo izy direct ataondreo fa olon'ny colonel Michael. Vous vous rendez compte leur cerveau là? Zanakanao zio ke nandeha nandafo jamala, anao tsy au courant ke tatran'ny police zanakanao. Anao zay nagnirika zanakanao mandafo jamala. Je sais pas moi, réfléchissez un petit peu baka. Exemple, Miss Police pourri zegny, corrompu zegny police. Dikan'zay Macron nagnirika police ampio alohanao magnano corrompu. Donc zay le volan toetsiagnanareo volanko zegny. Anareo mivolavolagna fatany. Tegna mivolavolagna fatany. Même ancien garde corps fanerisoa. Olo faniala. Anareo zio volagna fa fanerisoa nagnirika izy ndono mamaky ravage Jovena. Zegny dinikolo manampahaizana. Dinikolo manampahaizana zegny. Zay ne volanko aminareo, le colonel Michael, il va vous surprendre. Zay ne volanko aminareo, en espace de 7 mois, fahita Miss Liberté B ao à Madagascar. Fahita Miss Liberté B. Il suffit de balader volanko zay. Mandeha ambilibenao, mandeha ambanjanao, mandeha nanosibenao, mandeha même olo mbola mijaly fa hitanao fa liberté fa hitanao tsara. Tsy karaha teo olo jiaby mavozo. Tsy mavozo mivolagna fo e am Facebook ato boka olo tsy regninao fo e. Tsy regny fo e. Nandy olo jiaby mavita jusqu'à magnasa colonel Michael. Jusqu'à magnasa. Danao Maurice, zay le problème sasa anaty volanko. Le problème indreo ro mila mamoriporogno fo, tu vois. Karaha olo volagna za comorien mila mamoriporogno fo ro, zay le problème, tu vois. Igny amizay radio bidasy volagindreo igny, raha ny volagninao igny alefa hagny. Tsisy contrôle, tsisy contrôle. Il n'y a pas d'authentification du message. Tout de suite, il va partager le message. Yo amizay mampiady olo, azo mampiady olo amizigny. Tsisy contrôle. Direct za fa mon père igny, tiako mon père, tiako compte feko fa izy fofa namezako agny e. Tianao mon père pédophile, tianao baka fa izy fa namezako fo baka. Tsy raha mijery. Zay ne volanko. Izy koa mitosy za volanko. Attention, j'espère que vous avez un beau dos pour parce que donaka fa matanjaka baka. Za miza pactage naka volanko zay. Ato jusqu'à za miaraka amin'ny légionnaire, je fête bonne fête de Cameroun à tous mes frères dames légionnaires. Miaraka amin'ny un collègue de fahitako depuis 1999. Zay nangala sary teto à la Réunion. Nampôriko sary, tu vois. Sasany fa nivolagna, anao nagnendriky général Kouroutambi, général Labomba,
anao koa begalon karaha général bombe tsy mitovy mon frère blanc tsy mitovy za tsy namono gasy ja tsisy gasy nivonieko général bombe namono gasy ja général bombe namono gasy na zao déjà tsy galon zigny médaille ça s'appelle ja ary za tsy légionnaire ampodiko aminareo ja ary za fier d'être malagasy ary fier za d'être français magnirika anareo azovy tianao babanao fa mamanao volaniko zegny ro hoe samby tiako karaha zegny koa Madagascar ndraiky la France samby tiako Madagascar ndraiky la France anareo volagna allo iaraka amin'ny Russie non za français ah za français parce que ndraiky la France andeha miditra Madagascar za contre tsopoka anareo vola sasana iraka la France izy ty Galieni tsy haiko ireo fo mikapokapoka ataondreo io volaniko ça m'atteint pas. Je sais, Maurice, je sais, non mais laisse tomber. Zéni Vlan comme Naro, tu vois, il faut, ici on est tous unis, on va y arriver. On doit être unis autour du colonel Michael. On doit être unis. C'est quelqu'un de très bien, je vous dis. C'est pas parce que Zama est easy, on a comme courant amnaz. De toute façon, c'est vu sur son visage. C'est parce que je lui jette, je vais pas lui jeter des fleurs, hein. Même Madame Naz, même Madame Naz, il suffit d'aller Istibé, ça Santioboka, première dame Zeni, j'ai la chance, elle m'a servi à manger. Elle m'a servi à manger. Aznarosé. Donc, colonel Michael Tchignova, au contraire, Isnae, en poids en dessin. Dikazin, ils attendent tous les moyens. Ça, c'est niveau de colonel Michael, mais vous n'avez au contraire, colonel Michael, vous n'avez tu vois? Zéné Blanco, vous les am cap puisque tu es naro, Mangtania, Mila Mangtan, Mangtania Tsara, ou le blanc comme narosé, il suffit, si président m'a bien numéro naze, exemple là, Missy ZNZ, a déjà président, voilà un président, mais c'est numéro naka. Des fois, il m'a mal, parce que il est occupé, mais il va répondre au message. Des fois, pendant 5 jours, il m'a mal le message naka. Des fois, les enfants maladiens, ils me cake. Ils me cake, tout simplement. Zahimboka ta tuliara, tenga occupé beza, il s'excuse même presque. Zingato oui président. Il n'est pas un but de sa personne, il est resté humble. Madagascar, tsarnaz président Karazin. Tsarnaz président Karazin. Depuis Zaterka jusqu'à Ziovlankzeni. Izy mahavita mivolagna aminao, mbola tsy nataony ministre signature anazy ambesaka ioko ministre io. Tu vois? Dika zegny anareo ministre volagno. Je vous dis tout de suite, zay volagno, izy tsy kidikidy aminareo volagno zay. Za fa mivolagna aminareo, ka za ataonareo raha tsy fagnahy izy amizay. Zay fo volagno aminareo, ka za ataonareo raha tsy fagnahy izy. Parce que il a déjà dit, il a prévenu. Izy fa prévenir, tamin'ny 6 janvier, izy volagna. Laisse, ambila fo volagny. Je vais les enlever petit à petit. Zech mangano asa nazy, adosiko moramora ro diable là. Zegny atao hoe maramila bokazonaro. Maramila, il observe, il analyse, après il réagit. Zegny volagno tsy politicien izy, fitondragnany maramila ataony colonel Michael. Tsy fitondragnany politicien. Io tsika diable là. Zegny volagno aminareo. Merci aminareo. Toiza état fédéral ty, toiza fa am lalagna tsara tsika io. Tegna am lalagna tsara tsika io. Tegna am lalagna tsara tsika io. Maro mivolagna am colonel Michael. Gadjez koa non, za tsika gadjaro. Za tsika gadjaro. Milaro mivolagna. Milaro mivolagna. Izy mitandreny. Tsika raha sasany teo. Anao mivolagna eny, gadjey. Non voulez gadjey zegny edy raha nataony Marc Ravalman. Tu m'as critique fait.
Or que les critiques, c'est instructif et pas seulement destructif. C'est instructif. Fais face à vos critiques dans l'armée. Ça m'a rendu fort, tout simplement. Méthode solution, yo, État fédéral, yo, c'est pour notre avenir. Avenir en gas diable, yo. Yo, tu m'en as vakavka. Atika fa en retard. Atika fa en retard. Maintenant, il faut changer de vitesse. Il faut changer de vitesse. On va attraper les autres. On arrivera parce que vous l'amène à Miss. Tan rare à Miss. Si sera Madagascar, pétrole Miss Antika. Radja Miss Antikao. Atika Resine Maurice. Zeng anaro. Panao politique ni tonja Madagascar. Tukun mandin kamzeb kanaro. Na ino atika Resine Maurice. Zeti kara manampaezana be. Zeti zara fantonja teto Madagascar. Mbola Resine Maurice fo atika. Tokony zegny ataonareo agnatin'ny lohanareo. Na ino colonel Mikael mavita anareo tsy mavita. Normal. Anareo intérêt personnel nareo. Le colonel Mikael, intérêt collectif tout simplement. Tant qu'anareo volna intérêt personnel nareo, la plupart du temps anareo jiaby io manana entreprise. Zay le volaniko. Ravalmana andeha manjagna. Za tsy anao tsy alako tsy Ravalmana alao. Exemple, izy koa napetraka Ravalmana état fédéral zegny, izy président de la république tsy direko feky zay. Franchement, tsy direko. Au moins, mifa état fédéral mipetraka io. Peu importe le président yo, izy koa fa état fédéral io mipetraka, ça veut dire tout le monde va s'entraider, tout le monde. Io volaniko tsy magnavakavaka zegny ne. Io tsy magnavakavaka. Ary colonel Mikael tsy magnavakavaka. Za fa mivolagna aminareo zay. Io tsy magnavakavaka. Io tsy magnavakavaka. Firy olo mandeha aminazy ary. Tellement il est bon, vous cherchez à l'éliminer. Zegny boka ataony gasy. Il si bongi tu vois, mais éliminer nga igny. Raha tsy mazava. Éliminer nga igny. Fotony izy koa agnapetraka raha tsara Madagascar tsy tetrika igny. Fa menacegna izy. Yo volaniko. Iry Koubese, iry Kouti, ni éliminegna raha jiaby zegny. Fotony andeha hagnano changement. Donc, on est dans une autre ère. Tu vois, il faut changer de mentalité. Il faut changer de mentalité. Tu mandaves État fédéral d'ici 5 ans. Exemple, là, changement quoi? Soit décentralisation, soit province autonome. Faut des tu veux une décentralisation, faut une décentralisation, faut une constitution. Est-ce que monsieur Fidiane, Vlangnarova, toi décentralisation. Jusqu'à ministre de décentralisation n'a pas de canaro. Fa, tu appliques naro sur le terrain. Nyanamze naro vlanga décentralisation effective tenga tsara. Est-ce que zing n'a pas de canaro, tis ou nya d'état fédéral. Tis. Aznaro zing. Zénis, merci Amnaro, bon week-end à tous.